Parlamentu Nasionál kontinua levanta problema presu foos ne'ebé kontinua sa'e iha merkadoria. Segunda-feira semana ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cristina Rebelo, kontinua ezije ba governu atu iha orsamentu retifikativu ba tinan ne'e tenke aloka hodi investe iha setór ekonomia iha rai-laran. Rua ne'ebé pertinente, maibé iha relasaun direta ho Ministériu Indústria, Komérsiu no Agrikultura. Ha'u hatene katak ha'u-nia maluk deputadu sira iha semana kotuk ba sira hatene tiha ona kona-ba presu foos ne'ebé maka folin sa'e iha komunidade nia leet no horisehik ha'u rasik bá to'o iha munisípiu Likisá, i hetan mós maluk balu iha ne'ebá. Ao mesmo tempo, husi munisípiu Same hato'o kestaun sira hanesan katak foos folin sa'e duni. Liuliu ba hirak ne'ebé maka entre 20 quilos no 25 quilos ke hetan presu ne'ebé mak aumenta. Señór Vise-Ministru, husi MCI, hatene katak hato'o ona ba AFAESA, atu AFAESA bele halo intervensaun, mas ao mesmo tempo AFAESA fila fali hakarak atu hatene informasaun klaru no evidénsia atu nune'e sira bele hala'o sira-nia intervensaun ne'e mais rápidu possível. Tanba Lei númeru 4 de 2011 ne'ebé mak ko'alia kona-ba krime falsifikasaun ka manipulasaun presu ne'e, i mós ba Dekretu-Lei númeru 29 de 2011 rasik ko'alia kona-ba presu justu ke kabe ba sira i fó mós oportunidade ba sira para hala'o sira-nia servisu. Mas ida-ne'e ita ko'alia kona-ba intervensaun ka solusaun kurtu prazu, ne'ebé mak ita depende ba sira. Tanba ne'e, Vise-Ministru, ida tan ha'u hatene katak governu muito ocupado neste momento, tanba lei orgánika foin aprovadu, maibé iha momentu hanesan sira mós sei diskute, ita-boot sei diskute kle'an kona-ba retifikativu, kuandu ne'e husu no enkoraja nafatin ba Ministériu Komérsiu, Indústria, hamutuk ho Agrikultura atu haree didi'ak kona-ba orsamentu ne'ebé mak tau iha ne'ebá, atu bele investe maka'as liután iha setór ida-ne'e. Tanba ita hotu hatene, la'ós de'it presu foos nian mak sa'e, maibé agora daudaun povu barak lamenta, liuliu kona-ba importasaun tomate ne'ebé mak akontese iha maiu husi Belu NTT. Atu dehan de'it 2013, iha análize ida husi Australian Applied Science, ko'alia tiha ona kona-ba oportunidade, posibilidade ne'ebé mak bele la'o. Nune'e mós deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, sujere atu hatún presu sasán iha merkadoria tenke muda lei ne'ebé eziste ona iha Orsamentu Jerál Estadu, kona-ba hasa'e taxa ne'ebé oitavu governu halo ona durante mandatu kinta lejizlatura nian. Nia parte mós husu labele fó sala ba vendedores sira iha merkadu, tanba sira fa'an tuir taxa ne'ebé hatuur ona iha mandatu kinta lejizlatura nian. Hanesan reprezentante povu ita preokupa duni kona-ba presu sasán. Presu sasán ne'e atu muda, tenke muda lei, lei iha Orsamentu Jerál do Estadu. Ne'ebé Orsamentu Jerál do Estadu bainhira ita hotu-hotu haree muda lei ne'e tanba povu dada iis duni. Foos folin karu, sasán nesesidade bázika folin karu duni. Ha'u talvez ita lalika fó sala ba iha be, sira be, balu sira fa'an kios, fa'an foos, fa'an, sira ezekuta tuir lei, lei ne'ebé maka tau iha Orsamentu Jerál do Estadu. Hasa'e taxa ne'e. Taxa ne'e mak prejudika, i halo fali ita balu sira fa'an foos mós karu ne'e tanba sá. Sira mai sosa foos ne'e, bane, pelumenus sira mós tenke hetan fali kuarter ida para lori sira, selu ema sira be. Hatún hasa'e sasán ne'e ka. Agora, lei Orsamentu Jerál do Estadu mai, ita hatún ne'e. Para oinsá bele tulun ita-nia komunidade, bele iha poder da compra. Ida-ne'e maka ha'u haree loos, nia taka loos, maibé ita ko'alia de'it, tanba ita hasa'e tiha sasán folin liuhusi taxa, agora ohin mai ita kestiona, prontu. Reprezentante povu ita preokupa duni. Ne'e duni se ita hanoin dehan katak povu tenke iha poder da compra, lei Orsamentu Jerál do Estadu mai ne'e, ita buka oinsá para atu be altera tiha lei ne'e, hatún ba standar normál. Para povu iha poder da compra. Kona-ba Entretantu, desizaun governu hasa'e taxa iha merkadoria hahú husi mandatu oitavu governu, nune'e parte distribuidór sira hasa'e folin foos ne'e impaktu husi taxa importasaun sa'e. Governu tenke halo intervensaun lalais ba problema hirak ne'e, nune'e labele afeta ba povu ki'ik nia moris. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.